Kasi yung Gigi may tattoo na dito, so feeling ko hawig lang. Edward. Ano yan kasi pag ipang... Ano nyo ba guys? I even once dated a girl named Vico. Gumagaya ako sa mga friends ko kasi yung mga friends ko hindi ako... Kasi ganun comedy show by Insanity. So, Yeah! naniniwala ako. Hindi ko na bibitawan to. Anyways, Chico, everyone! Let's go, Tony. Please give it up for Marty Almighty, everyone! Let's go, Marty! Amazing. Ako yun. Pero guys, Mabagal siya. Siyempre. Ang galing mo.